Ngiyabonga Mdali ngokuthi ungibhekile. Impilo yami ayiphethwe nguwe, iphephile. Ngakho-ke manje angikhathazeki. Ukuba khona kwakho kuhle, ngibonga ngiqedi, ngoba uke wangigcina ubaba wami, uke wangigcina ubaba wami, futhi usazongigcina ubaba wami, futhi usazongigcina ubaba wami. Yeah, Banu, Futhi usazongigcina ubaba. There is a lot I can say about God. Ninga sengidlulise kona, okunye kuzama ukungixhopha, but wangivula amehlo and manje ngiyabona ukuthi akukho kuhle okungenzeki yena maye khona. I'm very glad I'm the person enguyena namhlanje. I know I'm not big, but nje ukubonga konani. Ngibonga ukuthi njalo ngivusa ekuseni anginike enye i-chance, ngoba kubona bonke abantu ababa naleyo nhlanhla. Ngiyabonga Mdali ngokungihlenga, ngibonga ukungibheka, ngiyabonga ngokuthatha inhliziyo yami uyigcwalise ithemba, ngiyabonga ngokuthi uba khona njalo uma ngikudinga, nokuthi wena Mdali awukhathali ukuthanda mina. Ngiyabonga Mdali ngokuthi ungibhekile. Ngiyabonga ngokuthi impilo yami ayiphethwe nguwe, iphephile. Impilo yami. Ngakho-ke manje angikhathazeki. Angikhathazeki. Ukuba khona kwakho kuhle, ngibonga ngiqedi, ngoba uke wangigcina ubaba wami. Uke wangigcina ubaba wami. Futhi usazongigcina ubaba wami. Futhi usazongigcina ubaba wami. Futhi usazongigcina ubaba. Impilo ayikho lula, that is what I must understand. I have to stay strong and never forget that everything I want ngiyithola ngokuyimisela. So ngiyafisa engathi amandla ngangangiphelela. Yes, you can pray every day, but impumelelo ifuna ube dedicated. Impumelelo yomuntu isezandleni zakhe, kuya ngayo ukuthi izinto yena uzenza kanjani. I pray to God to give me life, love and wealth I will need to take care of my loved ones and their needs, and angigcine ngimina, ngibe mina oyimina ongashintshi, ngikwazi ukumelana nako konke, angiphe nesibindi. I have a hope that one day I will make it and I can stop imagining myself sengine-degree, umculo wami usuphumelele, sengivela ku-TV. God, these are my wishes, help me fulfill my Wangigcina dreams. Ubaba wami. Uke wangigcina ubaba wami. Futhi usazongigcina ubaba wami. Futhi usazongigcina ubaba wami. Futhi usazongigcina ubaba wami. Khona isikhathi esifika mawuwedwa, isikhathi sokucabanga ukuthi uNkulunkulu kuwakekho, but I wanna say that never lose hope. uNkulunkulu usebenza kuwe mangabe unethemba wena.